habis ya. Iya, lumayan. Habis bumbu sama gini. Paha atas ada mas. Habis tinggal saya sama Apollo dulu. Gimana? Gimana gitu? Oke. Dua piring loh teman-teman. Udah. Gak minum mas? Nggak usah. Oh, nggak usah. Ya. Ini sambal apa mas? Ini sambal korek, ini sambal hijau. Boleh. Ini. Enaknya pakai itu aja. Ini yang enak paling enak itu. Gila banyak banget. Ya udah. Minyaknya bos. Banyak banget. Ini habis nggak sih? Ini sengaja.